bonjour, chérie. Ah ben, salut, chérie. Ouais, korek, ki pou ki la? Se pa, ah ben, gete ki manier. Oui, fin, to pa'nn kwi nanye la, pena restan? La, non, non, pena. Bon, kwi alor? Eta, li travay boukou. Li merit enn ti treat selman. Les mo montre li ki talan kase so mari ena. Bon, allez, Vincent, you can do it, you can do it. On va faire une quiche. On va faire une quiche. Allez, soyons fous. Alors, comment on va faire la quiche, là? En recette. Hein? Tout ça là? Oui, facile. Pâte brisée. Pâte brisée, oui, ça, oui, ça j'ai. Champignon, la crème. Ah, ça aussi, j'ai. Champignon. Ah, mon Dieu! Seigneur! Ki mo pe kwi? Non, mais c'est ok. Kan li kram-kram osi, c'est bon. Alors, placez la pâte brisée dans les moules. Placez. Vremem li brize sa lapat la, hein, se... Rajoutez du sel, une pincée uniquement. Ok, une pincée uniquement. Ayo Bondie! Segner, me la li pou rod divors ar mwa! Ki mo pou fer? Ayo, dife lor mwa! Ayo Bondie, ki mo pou fer? Ki mo pou fer? Me wi! Panzani! Gate, to'nn kwi, mirak. Paret bon. Mari bon, mari bon. Servi mwa enn lasiet. Se normal. Sa, abitie, hein? Se, mo inproviz enn zafer pou mo madam. Sa, sete mo lasiet selman. Et voilà ton assiette. Ah wi, ta mo gate, mersi, to'nn kwi pou mwa, fou. Me anfin, pa de problem, mo kone tou lazourne ti inpe dan pins. Ayo, ayo, Capucine inn fatig mwa. Ayo, enn lazourne li koze, ta mo pa kapav. Me se bon. Mari bon. Mari bon. Mari bon. Mais normal, parce que Panzani, c'est simple, rapide et inratable. Mo pa ti rat okenn quiche avan sa. C'est vrai.